Siapkan alat dan bahannya. Buat magic ring. Lalu buat 2 rantai. Kita masuk ke dalam magic ring dan buat 12 double crochet. Lalu tarik benang yang pendek dan kita satukan dengan double crochet yang awal dengan slip stitch. Lalu putus benangnya dengan korek dan rapi-rapikan sisa benangnya. Lalu ambil benang warna lainnya. Di sini aku pakai warna pink, sudah aku buat slip knot ya. Masuk di bagian slip stitchnya tadi. Lalu buat 3 rantai, masuk ke lubang di sebelahnya, buat 1 double crochet, lalu 3 rantai, kita masuk lagi di double crochetnya ini dan buat 6 double crochet, 1 2 3 4 5 6. Lalu buat slip stitch di lubang yang sama. Buat lagi 3 rantai. Kita ke lubang berikutnya, buat 1 double crochet, lalu 3 rantai, masuk di double crochetnya ini dan buat 6 double crochet, 1 2 3 4 5 6. Lalu slip stitch di lubang yang sama, lalu buat 3 rantai, masuk di sebelahnya, buat 1 double crochet seperti ini ya. Ulangi membuat pola kelopak bunga ini sampai mendapatkan 12 kelopak bunga. Kita sampai di kelopak bunga yang terakhir. Ini buat 1 double crochetnya itu di lubang rantai yang sama dengan awalannya tadi ya. Lalu buat 3 rantai dan 6 double crochet. Lalu buat slip stitch di lubang yang sama. Berikutnya buat 3 rantai, 1 2 3, kita ke belakang atau bagian bawahnya ini seperti ini ya. Nah, kita masuk di 3 rantai yang kita buat di sini, lalu buat slip stitch, buat 3 rantai. Ini ditekuk aja seperti ini, masuk ke 3 rantai yang kita buat,
buat slip stitch, lalu 3 rantai, buat slip stitch. Jadi nanti totalnya juga ada 12 rantai ya. Kalau sudah bertemu dengan awalannya, buat slip stitch di rantainya ini seperti ini ya. Lalu buat 20 rantai. Tahan di rantai 20, tambahkan 12 rantai. Kembali ke rantai 20 yang kita tahan, buat slip stitch sebanyak 5 kali. 1 2 3 4 5, lalu buat 15 rantai. Kemudian kita skip 1 rantai, 2 rantai ini kita masuk di sebelahnya ya. Jadi 1 rantai ini yang kita skip. Buat slip stitch, buat 1 rantai, lalu putus benangnya dengan korek. Kemudian buat pola tali seperti yang sudah kita buat ini di bagian sisi yang di sebelahnya ini. Hasilnya nanti seperti ini, lalu pasang kancing di bagian ujung-ujungnya. Dan sekarang konektor masker rajutnya sudah jadi. Terima kasih sudah mengikuti video ini, semoga suka dan bermanfaat.